abanyaribari goikatwe bange twasokire abanyaribari abange igotore bane lakini mwaigwa mu MC oyo orubo machoge bunateba engombe likongo engombe yende akaheli ngakimogo kora mumanyeti sokoro no mugaka machogu tiga baisaranse baigwane asengencho onye muri go chikoigwana igotoko betereri togende busyo pako mwali asengencho ekeroge keiga gwikageche nyaribari abanyaribari gotubwate chikura 160,000 votes echine chikura chinyinge chirato ekerogo elinde na into togende mate gari lakini egente kedene onde bwensi okoliki egasieye kolera abante gasi inche gonteneine. This is a protest vote for the youth of this nation. Asengencho, we have been taken for granted for a long time. Omongina kwa torire cha koru 1963 pakabono amagoko ubwate anga abwata mangerango uyu musach